Hello, rimchaksoa sakantikon da·alni angni video-ona, iuning pringnam. Da·o anga skulchi re·na ready ong·jok. Mijalo anga jekon upload ka·achim video mo, da·ode ga·suengjok manderang video upload ka·sichian. Sana badi sana, sabarangde sanaba chakenga mo, sana sabarangde sanaba chakenga, saksana chakenga, sakgipinna chakenga dake mo. Chakchimaibo, mamung ong·ja, chakaibo, indiba chakani kattade ong·ja ne, actually, iade chakani katta ong·ja, indiba an·ching uamangni misunderstanding-ko ma·sigrikatna, ba uiatna, name dake agandape so·na gita nanga ne, an·ching sabarangde aganenga mo, doke su·e watpilgen ine ming Mr. Chusrangko ba Chusrang vlog-ko mo, doke watchate watpilgen, an·ching nokna re·bode ingiparangko nikenga. Iarangara maini miksongani na·simang dake inenga mo. Dakeming da·o sabarangde aganenga biara minister ong·ja mo, Miss Lakshmiara minister ong·ja, biko maidake permission gri grongna man·jawa ine. Sabarangde dake inenga, aro sabarangde sakgipinni permission gride napna man·ja, nokchi ga·diknan man·ja inerang inenga mo. Sani kattarangko knapilgen da·ode. Dakpile ding·a, current-ba dongja, dakeming angade iakosan agana gita sikenga, ripengrang. Bisong da·ode bisongba ding·a ding·a mo, sakgnian ding·a ding·a jekoba ingrikjok, aganatmanjok. Dakeming uan Chusrang Marak, Chusrang, sorry, Chusrang vlog-ba video-ko upload ka·manjok ne, da·ode bisong agangrika ong·ode video upload ong·jachim. Beba haida da·nang gisik sani a·sel aro awkward feel ong·eming, an·tangko maiba dake feel ong·eming beba upload ka·manaijok mo. Bide vlog-de, vlogger-de vlog-kode upload ka·aigen, uade upload ka·telaigen, diba bisong agangrike, maini agana, da·o Ma'am Lakshmi ming agangrikeming video-ko upload ka·na beba jekoba agangrikna man·achim mo, dake bisong compromise ka·na ba solve ka·na man·achim problem-ko. Dakeming jeba ong·bo, chakgiparang chakaibo, angade darangnaba chakanikode katta dongja, sakgnian mistake donga mo, sakgninin dosi donga, maina aro manderang iakon aganenga je, saksakosan dos on·eming case-rangona kingking, police-na thanana report on·aona kingking kattarangko gam·enga. Andakede ong·ja, police-na thanana report on·ani kattakode aganabe ka·sapae. Mo, maidake dakpile dal·gipa gualanikoba dakkuja Chusrangba, unigimin dake an·ching namgrikatnasa jotton ka·bo. Mainanoba Ma'am Lakshmiba haida bini gisiko dongjaengnaba donga mo. Maibana thanana report on·animing ba FIR ka·naniming mo. FIR ka·ani gisikrang dongjanaba. Indiba an·ching, maini agana viewers-ranganba an·ching followers-rangan kattarangko gam·enga je thanana on·ode ba FIR ka·ode bide jokjaochim ingiparang. Dakode bini mind-ona ua FIR kattakode na·simangsa ra·baenga ne. Mo angade aganenga, na·simangsa ra·baenga, audience-rangsa ra·baenga. FIR kattakode audience-rangsa ra·baenga. Unigimin bini gisiko jodi FIR ka·ani gisik sokbaha ong·ode, mind-o sokbaha ong·ode, bia ka·naba tik dongja. Unigimin an·ching dakgipa mind-rangko mandena on·nabe, mo, dakgipa namgijagipa gisikrangko mandeona sokatnabe, unigimin jeko, je ong·aha, ong·aha uade mo, unigimin FIR ka·ona kingking, case ka·ona kingkingde ia maibakode ong·atna nangja mo, ia obostakode, angade dakode namnikja. Dakeming haida angni aganani sabarangni gisik saengnaba donga mo, jean FIR-ni kattako aganachim. Unigimin angade aganengama, na·songara dakpile kattarangko dal·angako ba kajia golmal ong·ako namnikama mo, angade name nikja. Unigimin mijal sakgnikon angni video-de angade agana, sakgninin dos donga, aro bisong compromise ka·na man·achim, aro bisong agangrike mo, saksani behave ka·aba namjajok, aro saksaba dake ma·sigija mo, permission gri video ka·na namjajok ine anga mijalo aganata, bisongde iako an·tangtangni mistake-ko realize ka·na gita man·gen mo, unigimin an·ching agangrike on·na gita nanga. Iakosan aganatenga, unigimin hala dakpile hala ong·nabejok, mo, dakpile inabejok manderangko, mo, Ma'am Lakshmiba gisik pile dongaikanbojok mo, mikkangchide indakjawa ine anga ka·donga. Dakeming brother Chusrangba mikkangchide without any permission, mo, darangba dakede video ka·jawajok ine anga ka·donga. Dakeming an·chingni life-ode patience is the most important in our life. Okay, patience, an·chingni chakchikani donggipan namen important ong·a, chakchikgipan. Dakeming na iade namen very important for all celebrities ne, celebrity-rangnade namen iade important-gipa katta ong·a, patience inggipade mo, chakchikanide, unigimin chakchikna an·ching jotton ka·na gita nanga. Mo, jekoba ong·bo, jekoba on·bo, unigimin adi aksa aganatenga. Nisoenggipa sakantikon mitela, angade da·o skul re·anggen. Bye bye.